Augustis käib Kanal 2 läbi Eesti maakonnad ja otsib üles kõik selle, millest inimesed suvel rõõmu tunnevad. Saatejuhid Eve Kallaste ja Emil Rütiku toovad vaatajate ette Eesti kõige mõnusamad saunad, kauneimad iluaiad, erilisemad aiasaadused ja iga Eesti piirkonna kõige kummalisemad ning naljakamad asjad. Täna on suverõõmud Harjumaal. Käime justamendimehe Jaan Elgula loodud saunaklubis Õlle 13. Kui praegu ikka tuleks nagu hääletus, et äkki Europarlamendis läheks läbi kõigil, kellel on Eestis olemas saun, ja sinna juurde ka klubi, need peavad otse toetust saama. Jaa. Nõus. Vaatame ringi Harjuma kauneimas aias Sadevälja talus. Iga aed on oma perenaise nägu või peremehe nägu. Hästi korralikud aiad on tavalised raamatupidajate aiad. Maitseme augustikuus saaki andvaid imeilusaid ja suuri maasikaid. Siin on lausa kaks. Mõõdulinti pole küll kaasas, aga mõlemad on parajad pirakad. Ja lahendame Sakku vallas kahe külavahelist piiri tüli. Jalutan siis mina mööda Harjuma ühte külateed, ehk siis tahan pääseda Metsanurme külast üks nurme külla, aga ei näe imet, tõkkepuu on ees.